Antar, pomet! Ko je namuran? Nije sam. Evo sad ja po mom tudešku poznam. Sjedeći za trpezom, s mojim tudeškom, a pečeno bije hudonije. Pijat, u njem kapun. Gledam, ali je guska, ali što drugo. Onoliko velika kapuna, moje oči nigda prije nijesu viđeni. Ispečen. Gledam, ali je isprigan, ali je ispečen. Imaše neku hrustu na sebi, koja mi oči zanosaše, srce mi veseljaše, a apetit mi otvoraše. Oko njega dvije jarebice oblagne, a sok iz njih rosi. Pjate, u reševaku sa strana, peča vitelja mesa od mlijeka, koja para da govoraše, jedi me, jedi me, jedi me. I polovica zadnja od zečića, a lardica, naokolo nazaljevana galopalićinu istučeni nakićena, koja paraše da mirisom svojim na trpezi stvaraše veselo i drago prolitje. A nakrajeh od Plitice uokolo bijehu nakitili Kosovića. Drazijeh Kosovića. Turdius interavibus, koji paraše da se uokolo uhitili bijehu i da uvera spojući govorahu, blaženi, uzmite. I utjezijeh Delicija, stojeći u kontemplacioni, bijeh otišao i nestazi.